Ministra Saudi Odete Freitas Belo apela ba a comunidade a cooperar com a Saudi. Nebe cada ho com tama sai Tamassai Bairro. Rodifoti de emanebe desconfia positivo ba Covid-19. No husu a tua bela toda no ambulância no equipa Saudi. O acontecimento nebe acontece e a mata e domingo calam foi na La laisne. Desconfia jovem balon toda a Equipa Saudi. Banhira ema sirane. A tufoti desconfia positivo ba coronavírus. antes ne kaju hanesan mos akontese ba pesoal saudi iha aria kaikoli ba inhira ekipa saudi ata foti emanebe identifika pozitivu covid-19iha kaju ruma mak ba ami bafoti kamnia pesoal sira saudi bafoti favori da apoya apoya para tubele husu dia eman ihanebe ajuda para tobele ba, itaeleaitabele foti e, sekari dihan iha tempu ba, ba baba atofoti a uh, itenia e masana mesmo positivo ma hahalo como a catecra Roma la non la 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 monba itbo senelaram pronto coliam eh fa tene de dia para tabeler tabel hadia mus continua hadia na fa te a mi servisu governante ne explica toiro los la bele halo aktu la educativo ne hasoru eki saudi Tamba Timor leste, enfrenta covid-19 vit nang ona nun emos husu ba povu tenki ia konsiensia ko pera ho ekipa Saudi hodi di evakuasi da sira ne be positivu coronavirus no izola hodi bele prevene transmisaun lokal. Gasparinha de Souza, Dilma Suzeti, Ziemen.